Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ, хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ та кӑмӑллӑ ир сунатпӑр сире, хаклӑ юлташсем. Салам, салам, кӗрхи ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр пурин патне те хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Кашни кун сирӗншӗн телейлӗ пултӑр, кашни кун сире асамлӑх парнелетӗр. Кӗрхи илемлӗ кунсем нихӑҫан та асран тухмаҫҫӗ. Вӗсене чунран нумайччен упраса хӑварма вара ир пулсан кӑларӑм сире пулӑшасса шансах тӑратпӑр хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Тӳрӗ эфирта яланхиллех эпир Дмитрий Верьялов Тата Ольга Элиме. Паян пирӗн паллӑ кун Чӑваш Ен наци телекуравӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫапла ҫичӗ ҫул тултарчӗ вӑл нумайӗ сахал, анчах та ҫак вӑхӑт хушшинче ҫак тапхӑрта вӑл куракансен юратӑвне ҫӗнсе илчӗ тесе калама эпир ҫирӗплетсех пултаратпӑр. Ӑна кӑмӑлтан уявпа эпир саламлатпӑр, малашне те аталанма, чечекленме, илемленсе пыма кӑна ӑнӑҫусем сунатпӑр. Унсӑр пуҫне Ҫак телекуравра вӑй хуракансене те уявпа саламлатпӑр. Сирӗн чунра хавхалану нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Телекуравра ӗҫлеме вӑл ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та яланах ырӑ кӑмӑлпа, савӑк йӑлкӑлӑпа ӗҫе килмелле пултӑр сирӗн телекуравра вӑй хуракансем. Унсӑр пуҫне кураканӑмӑрсем сире те эпир саламлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл сирӗн те уяв. Эсир пулмасассӑн кама валли эпир тӳрӗ эфира тухатпӑр, камшӑн эпир илемлӗ кӑларӑмсем хатӗрлесе йӗркелесе пыратпӑр. Саламлатпӑр сире уявпа яланах пирӗнпе ҫапла пӗрле пуласса шанатпӑр. Халӗ вара урамра ырӑ кӗркунне. Пӗрре пӑхсассӑн ҫумӑр ҫӑвать, тепре пӑхсассӑн хӗвел пӑхать, юр ҫывӑрччен те нумай вӑхӑт юлмарӗ. Элиме, санӑн кӗркуннехи юратнӑ ҫанталӑк мӗнле ҫанталӑк? Пӗлетӗн-и, Дима, эпӗ кӗркунне кирек мӗнле ҫанталӑка та кӑмӑллатӑп. Маншӑн Ҫумӑр пӗрӗхни те питӗ аван, хӗвел хӗртсе пӑхни те питӗ лайӑх. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ вӑхӑтра эпир ытларах урамра уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Каҫсерен вара тӗлпулӑва васкатпӑр, юратнӑ юлташсемпе, хаклӑ ҫыннӑмӑрсемпе илемлӗ тумланма тӑрӑшатпӑр. Уйрӑмах эпир хӗрсем гардероба ҫутӑ тӗссемпе пуянлататпӑр. Анчах та кӗрхи ҫанталӑкпа киленнӗ май сывлӑх пирки манатпӑр эпир. Ҫӑмӑлрах тӑхӑнса, салтӑнса, ҫиҫсе ҫӳренӗрен сывлӑх хавшама пултарни пире шухӑша та ямасть. Тӗрӗс, урамра хӗвел пӑхать, анчах та ку ҫанталӑк ултавлӑ пулма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир ҫӑмӑлрах тӑхӑнатпӑр. Хитре, илемлӗ пулас килет-ҫке пирӗн. Анчах та кӑшт кӑна шӑнатӑн тӳрех чирлесе кайма пулать. Ҫавӑнпа та уйрӑмах кӗркунне сывлӑха пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ӑна ҫирӗплетмелле. Мӗнле майпа, юлташсем, эсир ҫирӗплететӗр хӑвӑр сывлӑхӑра? Пирӗн «Контактра» социаллӑ сайтра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ятарлӑ ушкӑн пур. Эсир ун пирки паллах пӗлетӗр. Кашни ир эпир унта сире валли ыйтӑм хатӗрлетпӗр. Паянхи ыйтӑм та пирӗн ҫапларах янӑрать. Эсир хӑвӑр сывлӑха мӗнле майпа ҫирӗплететӗр? Хӑшӗ-пӗрисем ирсерен зарядка тӑваҫҫӗ, теприсем тӗрӗс апатланма тӑрӑшаҫҫӗ. Тата теприсем вара тренажер залне те ҫӳреҫҫӗ, бассейна ҫӳреҫҫӗ. Теприсем ҫывӑрма юратаҫҫӗ нумайрах сывлӑха пос тесе. Тӗрӗс, ҫывӑрма юратакансем те пурах пулӗ. Вӑл та ман шутпа сывлӑхшӑн усӑллӑ тема. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫывӑрмалла. Сахал ҫывӑрни те сывлӑха сиен кӳрет, шар кӑтартать. Вара эсӗ илеме ху сывлӑхрах пос тесе мӗн тӑватӑн? Ыттисем пекех сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатӑп эпӗ. Вӑхӑтра ҫывӑрма выртатӑп. Пирӗн ӗҫпе вӑхӑтра ҫывӑрма выртанӗ. Паллах. Тӗрӗс апатланма тӑрӑшатӑп. Пирӗн ӗҫпе тӗрӗс апатланан тесе. Ан суйха илин. Тӑрӑшатӑп, суймастӑп. Эпӗ ирхи тӑватӑ сехетре тӑратӑп пулсассӑн, каҫпа тӑхӑр сехетре ҫывӑрма выртма тӑрӑшатӑп. Тата пӗлетӗн-и, Дима, эпӗ йогӑпа кӑсӑкланатӑп. Йога хӑнӑхтарӑвӗсем пурнӑҫлани ҫав тери кӑмӑла уҫать, чуна лӑпланма пулӑшать. Малтан йога пирки эпӗ кӑшт урӑхларах шутлаттӑм. Халӗ ӗнтӗ хам кӑсӑкланатӑп. Ятарлӑ занятисене ҫӳретӗп эпӗ, пӗлетӗн-и, икӗ уйӑх каяллах ҫӳреме пуҫларӑм. Мана питӗ килӗшет, питӗ кӑмӑла каять. Эсӗ вара йога хӑнӑхтарӑвӗсене туса курнӑ-и хӑҫан та пулсан? Эпӗ йога хӑнӑхтарӑвӗсенчен шӑп талӑп икӗ хӑнӑхтару пӗлетӗп. Йытӑ пичӗпе ҫӳлелле тата йытӑ пичӗпе аялалла. Чӑнах та вӑл этеме ҫамрӑклӑх парнелет, вӑй-хал хушать. Ҫавӑнпа та йогӑпа кӑсӑкланма сире пурне те сӗнетӗп. Енчен те ытти спорт тӗсне суйласа илмен пулсассӑн эсир е пӗлместӗр мӗнпе аппаланмаллине, мӗнпе кӑсӑкланмаллине, мӗнле хӑнӑхтарусем ирсерен е каҫсерен тумаллине. Кирек мӗнле спорта суйласа илсессӗн те вӑл питӗ лайӑх. Чупатӑр-и эсир, спортзала ҫӳретӗр-и е Элиме пекех йога хӑнӑхтарӑвӗсем тӑватӑр-и, вӑл веҫ аван. Урама ҫыврас умӗн тухса уҫӑлни те диван ҫинче выртнипе танлаштарсассӑн вӑл та сывлӑх валли питӗ лайӑх. Ҫапла паянхи ир те тен пирӗн куракансем хӑшӗ те пулсассӑн урама тухса уҫӑлса та кӗчӗ пулӗ сенкер экран ҫумне кӗрсе лариччен. Сире пурне те эпир ырӑ ир сунатпӑр. Ҫавӑн пекех пӗрле кӗлеткене кӑштах ҫемҫетсе илер-ха, ирхи зарядкӑна тӑрар. Ырӑ кун! Мана Оля тесе чӗнеҫҫӗ. Ырхи зарядкӑна тонус студийӗпе пуҫлар. Ҫавӑнпа пирӗн зарядка вӗҫленчӗ. Чипер Ирхи зарядка сывлӑха ҫирӗплетет кӑна мар, ҫавӑн пекех вӑй-хал хушать, куна ӑнӑҫлӑ та хаваслӑ ирттерме май парать. Ахальтен каламан ваттисем. Сывӑ ӳтре, сывӑ шухӑш-кӑмӑл тесе. Таса сывлӑхлӑ, ҫирӗп вӑй-халлӑ пулас тесен ӳт-пӗве кашни кун ҫирӗплетлемелле, чи кирли пурнӑҫа юратмалла. Ҫапла тӗрӗс килӗшетӗп санпа. Пӗлетӗн-и, Дима, юлашки вӑхӑтра эпӗ сӑнатӑп та, ҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраҫҫӗ тесе калама пултаратӑп пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн халӗ пирӗн социаллӑ сетьсенче, ятарлӑ страницӑсенче пӑхма, курма пултаратпӑр эпир. Мӗнле ҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраҫҫӗ, пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем чупаҫҫӗ, теприсем бассейна ҫӳреҫҫӗ тата теприсем тренажер залӗнчен тухма пӗлмеҫҫӗ, теприсем ман пекех йогӑпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Кунта эпир сӑн ӳкерчӗксене курса, пӑхса киленме пултаратпӑр. Ку вӑл ман шутпа ыттисене ҫав тери хавхалантарать. Эпӗ те акӑ тӗслӗхрен йогӑна ҫӳретӗп тесе каласа хӑвартӑм. Интернетра сӑн ӳкерчӗксем курман пулсассӑн, манӑн тус-юлташсем йогӑна ҫӳренине пӑхман пулсассӑн, курман пулсассӑн, вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене курса киленмен пулсан эпӗ те унта кайма хӑяймастӑм пулӗ. Эппин, мӗн чухлӗ ытларах ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах ыттисемшӗн те, халӑхшӑн та, пурнӑҫшӑн та, ҫӗршывшӑн та. Тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, компьютер е телевизор умӗнче ларакан ҫынсем ыттисемпе танлаштарсан хӑвӑртрах ывӑнаҫҫӗ. Килӗшетӗп. Ку тӗрӗс. Тепӗр кӑсӑклӑ самант, Дима, Америка тӗпчевҫисем палӑртнӑ тӑрӑх вара юлташсемпе хутшӑнни чӗрешӗн усӑллӑ. Пӗлетӗн-и, нумай тус-юлташлӑ ҫынсем ыттисемпе танлаштарсассӑн чӗре чирӗсемпе сахалрах чирлеҫҫӗ иккен. Ҫав тӗпчевҫӗсем вара каланӑ, тӗпченӗ, ҫывӑрас умӗн кама та пулин ыталаса илсессӗн, чуп тусассӑн сывлӑх валли ҫавӑ та лайӑх тесе калаҫҫӗ. Эп хамран хушса каласшӑн, ҫывӑрас умӗн кӑна мар, ирхине те, кӑнтӑрла та кама та пулин ыталаса илмелле, вӑйлӑрах чуп туса илмелле. Элме паян ӗҫе ирхине килсессӗн сана ахаль ыталарӑм Ҫавӑнпа иккен ку, эпӗ вара ӑнланмарӑм та. Эппин, хисеплӗ куракансем, ҫумра кам та пулин ларать пулсан сирӗн юратнӑ ҫывӑх ҫын ӑна ыталаса илме ан манӑр. Ӑнӑҫлӑ кун сунӑр. Пирӗн кун вара паян мӗн, мӗн тума хистет-ши, мӗн кӗтет-ши пире паянхи илемлӗ кӗрхи кун. Кун пирки вара ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫҫӗ-ха? Халӗ ӗнтӗ ҫак самантрах сирӗнпе эпир гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑх зодиак паллипе ҫуралнисем пур енчен те ӑнӑҫлӑ кун пулӗ. Ӗҫтешсемпе тата килтисемпе хутшӑнусем лайӑхланӗҫ, хушма тупӑш ӗҫлесе илме майсем тупӑнӗҫ. Вӑкӑрсем. Малтанах пуҫарнӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитермелли лайӑх кун. Тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтусене тинех татса паратӑр. Йӗкӗрешсем. Сирӗн халӗ пӗлӳ шайне ӳстерессипе ытларах ӗҫлемелле. Ҫӑлтӑрсем сире усӑллӑ кӗнекесем вуласа кирлӗ информаципе пуянланма, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашса кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Раксем. Эсир кахалланса ларни ҫӑлтӑрсене килӗшмест. Ӗҫсем тӑвалла хӑпарччӑр тесен тар тӑкса тӑрӑшмалла. Арӑслансем. Кун ҫӑмӑлах мар, иртен пуҫласа каҫченех ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивӗ. Хӗрсем. Кирек мӗнле ӗҫе те хӑвӑр алла илӗр. Ыттисене шанма юрамасть. Ҫитменнине тата ҫул ҫинче ура хуракансем тупӑнӗҫ. Ҫавӑнпа та хӑвӑр мӗн пӗлнине туллин кӑтартма хатӗр пулӑр. Тарасасем. Сиртен вӗренмелли тӗслӗх илмелли нумай. Ҫавӑнпах пулӗ таврари ҫынсем те сирӗн паталла туртӑнаҫҫӗ. Скорпионсем. Чунри иккӗленӳ малалла утма чӑрмантарать. Асра тытӑр, хӑвӑра туллин шансан кӑна пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Ухӑҫӑсем. Ӗҫри лару-тӑру аванах мар. Ку пӗтӗмпех тимлӗхе ҫухатнине пула. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алла илме сӗнеҫҫӗ. Тукачакисем. Малалла мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркепе ҫырса палӑртни чылай йывӑрлӑхран сыхланма пулӑшӗ. Шывтӑкансем. Васкакан вакка сикет теҫҫӗ. Ҫакна шута илӗр. Сире никам та хыҫран хӑваламасть. Ӗҫсене лӑпкӑн, васкамасӑр пурнӑҫлӑр. Пулӑсем. Эсир шанчӑклӑ тата ырӑ юлташ пулнине ыттисем те лайӑх туяҫҫӗ. Вӗсене ҫак кун уйрӑмах сиртен пулӑшу кирлӗ. Ирхине вӑранса ҫитме эпир илемлӗ юрӑсем итлемесӗр пуҫне, ир пулсан кӑларма курнӑсӑр пуҫне тата кофе ӗҫме юрататпӑр. Эсӗ кофе ӗҫме питӗ кӑмӑллатӑн пулас, Дима, ҫапла-и? Эп паянхи ире те кофе ӗҫнинчен пуҫларӑм, эп кӑнтӑрла та кофе ӗҫеп, ҫывӑрасӑм мӗн те кофе ӗҫеп, кофе юратап, кофесӗр пурӑнма пултараймастӑп. Ҫапла чылайӑшӗ кофе ӗҫме васкать ирпе-ирех вӑрансассӑн. Анчах та мӗн калас килет манӑн, Кофе вӑл сиенлӗ, Дима. Хӑш-пӗр ҫынсен вара чӗре чирӗсемпе аптӑракан ҫынсен вӗсене ҫак кофе ӗҫме пачах юрамасть. Кун пирки пӗлнӗ-ха эсӗ. Акӑ ман мӗн калас килет, хӑш-пӗр курӑкран вӗретсе хатӗрленӗ шӗвексем е чей кофепе пӗр танах вӑранма пулӑшаҫҫӗ иккен. Акӑ тӗслӗхрен салтак тӳми чечекӗнчен вӗретнӗ е ҫӑка чечекӗнчен вӗретнӗ чей хатӗрлеме пултаратпӑр эпир. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗр усӑллӑ курӑкран шалфей курӑкӗнчен чей вӗретсе ӗҫме пултаратпӑр. Вӗсем те ҫав тери вӑранма пулӑшаҫҫӗ. Мӗн-ма-ха вӗсене хатӗрлесе вӗретес мар пирӗн ирпе ирех вӑрансассӑн? Ҫапла, тӗрӗс. Мӗн авалтан ҫынсем чир-чӗртен сипленме, ӳт-пӗвене илем кӗртме, сывлӑха ҫирӗплетме тӗрлӗ курӑкран хатӗрленӗ шӗвексемпе усӑ курнӑ. Хӑш-пӗр чухне улма-ҫырла, тӗрлӗ ӳсен-тӑран пирӗн организмшӑн пӗр-пӗр эмелрен темиҫе хут усӑллӑрах. Тӗрӗс, тӗрӗс. Вӗсен паха та сиплӗ енӗсем пирки лайӑхрах пӗлсессӗн эпир кирек мӗнле чиртен те сывалма, сипленме хӑвӑртах пултаратпӑр. Пӗлмелле паллах, ҫапла вӑрттӑнлӑхӗсене пирӗн тӗпчемелле, сӑнамалла, пӑхмалла. Акӑ эпӗ ачалӑха каялла таврӑнас пулсассӑн, Дима, асаннепе ятарласа уй-хире е вӑрмана ҫак курӑксене пуҫтарма ҫӳреттӗм. Халӗ те ӗнтӗ вӑхӑт пулсассӑн ҫуллахи вӑхӑтра канмалли кунсенче аннепе пӗрле кайса ятарлӑ курӑксем пуҫтаратпӑр эпир. Ҫапла вара хӗлӗпе чей ӗҫсе киленме пултаратпӑр. Ку вӑл питӗ сывлӑхшӑн усӑллӑ. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, эсир мӗнле ҫирӗплететӗр сывлӑха? Пирӗн ВКонтакте социаллӑ сайтра ыйтӑмра ыйтусене ответлеме пултаратӑр. Эпир кӑштӑрсассӑн вуласа паратпӑр, кам мӗнле ҫирӗплетет сывлӑхне. Унсӑр пуҫне ирхи салам та вӗҫтерме пултаратӑр эсир. Кам паян сирӗн хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, тен, кама та пулин сирӗн ырӑ ир сунас килет е пӗр-пӗр уявпа саламлас килет. Акӑ каласа хӑвартӑмӑр, Чӑваш Ен наци телекуравӗ паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, ӑна та саламлама пултаратӑр эпир тӳрӗ эфирта вуласа паратпӑр. Ҫавӑн пекех сывлӑхлӑ пулас тесен, ҫирӗп вӑй-халлӑ пулас тесессӗн тата ирхине тӗрӗс апатланмалла. Пирӗн повар Алексей паянхи ир мӗнле ҫӗнӗ рецептпа паллаштарӗ-ши пире? Курса киленер. Доброе утро! Сегодня мы с вами приготовим легкий, вкусный и полезный завтрак – творог с фруктами. Для этого нам понадобится творог средней жирности, либо же совсем обезжиренный, это кто как любит. Вымытые и порезанные фрукты, клубника, виноград, киви. Можно использовать ананас, в общем, все, что есть под рукой, то, что вы любите, конечно. Фрукты выложу прямо в творог. Добавлю ложки, ложку сметаны. Можно использовать йогурт. Немножко декора. Приятного аппетита! Ирхи салам вӗҫтеретпӗр пурин патне те. Ирхи саламӑрсене эсир те ӑсатма вӗҫтерме пултаратӑр пирӗн ушкӑнра. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра пирӗн ятарлӑ ӳкерчӗк пур унта ыйтӑм вырнаҫтартӑмӑр эпир. Мӗнле эсир хӑвӑр сывлӑха ҫирӗплетме тӑрӑшатӑр, мӗн тӑватӑр эсир сывлӑхлӑ ҫирӗп вӑй-халлӑ пулас тесессӗн Ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне, тен, юбилейне паллӑ тӑвать, кама саламлас тетӗр эсир, кама ӑшӑ сӑмахсем парнелес тетӗр, тӳрӗ эфирта эпир вӗсене вуласа парӑпӑр, илсе ҫитерӗпӗр, палӑртнӑ вырӑна вӗҫтерӗпӗр. Паянхи кун вара Дима мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши ытти кунсенчен? Пӗтӗм тӗнчипех паян чухӑнлӑхпа кӗрешмелли кун шутланать. Ку уява чухӑнсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалли пирки тепӗр хутченех аса илтерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Халӑх календарӗпе вара паян сӑваплӑ Ерофей кунӗ. Ҫак кун ӗлӗк усал тӗселе хӑвалас, хӑратас тӗлӗшпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ, йӑла-йӗрке туса ирттернӗ. Ерофей кунне килтен кирлӗ чухне кӑна тухма юрать тесе шутланӑ. Халӑх сӑнанӑ тӑрӑх ҫак кун вӑрмана та кайма юраман, усал тапӑнасран хӑранӑ. Унсӑр пуҫне туйсем кӗрлеттерме те юраман, мӑшӑр телейсӗр пулать тенӗ. Хӑйсен менелникӗсене паян Василий, Вероника, Владимир, Дмитрий, Ерофей, Михаил, Николай, Павел, Петр, Степан ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Ирхи саламсем вара пирӗн куракансем вӗҫтереҫҫӗ-ши пӑхса киленер-ха? Мана ма саламламастӑн эсӗ ман менелникпе? А, сан паян... Дмитрий терӗм Чӑнах та, Дима, саламлатӑп сана. Пӗлетӗн-и пурнӑҫра яланах ҫакӑн пек хаваслӑ та маттур каччӑ пул, тесе калас килет ман сана. Паянхи пек илемлӗ пул. Пирӗн ВКонтакте социальный сайтра саламсем ҫук. Анчах та ман каласа парас килет пирӗн ыйтӑм пирки. Эсир сывлӑха мӗнле майпа ҫирӗплетӗр тесе ыйтрӑмӑр эпир сирӗнтен. Темиҫе ҫын сасӑланӑ та ӗнтӗ. 67% тӗрӗс апатланма тӑрӑшатӑп тесе калаҫҫӗ. 33% вара ирсерен зарядка тӑватӑп тесе калаҫҫӗ. Эпир те ирсерен зарядка тӑватпӑр, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатпӑр, вӑхӑтра ҫывӑрма выртатпӑр, ҫавӑн пекех ирпе-ирех вӑранатпӑр. Ҫавӑн пекех, Дима, мӗн калас килет, ытла нумай ҫывӑрма та юрамасть. 9-10 сехет ҫывӑрма юрамасть ҫыннӑн. 7-8 сехет ҫывӑрни ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та тӑххӑрччен, вунччен ҫывӑракансене манӑн пӗрре те ырлас килмест. Ку вӑл сывлӑхшӑн япӑх. Енчен те питӗ ывӑнса ҫитнӗ пулсассӑн е ҫӗрле ҫывӑрма выртнӑ пулсан, паллах ӗнтӗ, юрать. Анчах та ытлашши ҫывӑрса кайни те вӑл организма шар кӑтартать. Хӑш-пӗр специалистсем сахалрах ҫывӑрни нумай ҫывӑрнинчен аванрах тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пилӗк-ултӑ сехет ҫывӑрсассӑн та Ҫителӗклӗ. Ҫителӗклӗ. Паллах, кунта ӗнтӗ пирӗн организм вӑранса ҫитет, вӑл канать. Унсӑр пуҫне пирӗн пуҫ мими те лайӑхрах ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе сире эпир куна йӗркелеме сӗнетпӗр те илемлӗ юрӑпа киленме те сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшать. Авкаланса хуҫкаланса илер-и илемлӗ юрӑпа, Дима? Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. анчах. Нумрек туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫутӑ ӗмӗтӗм инҫе антар, манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫутӑ ӗмӗтӗм инҫе антар, манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Ҫав тери ырӑ хыпар. Тӑван радио кӗҫех пилӗк ҫутӑ тултарать. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫак пулӑма халалласа пӗрремӗш тӑван юрӑ музыка премийӗ йӗркелет. Кунта ӗнтӗ пултаруллӑ, маттур, паллӑ юрӑҫсене эпир вунӑ номинацинче палӑртатпӑр. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ят номинаци пирки те каласа хӑвармасӑр ниепле те пултараймастпӑр. Кунта ӗнтӗ Сцена пурнӑҫӗпе паллашман, анчах та ҫак тӗнчене ҫав тери кӗрсе каяс ӗмӗтпе ҫунакан ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те тӗплӗнрех пӗлес тетӗр пулсассӑн Контактра социаллӑ сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче кӗрсе пӑхма, паллашма пултаратӑр эсир. Кашни номинацинче пилӗк финалист, пӗр ҫӗнтерӳҫӗ ҫеҫ ун ятне эсир декабрӗн вунулттӑмӗшӗнче илемлӗ концертра пӗлме пултаратӑр. Шӑпах та тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан юрӑҫсемпе, паллӑ юрӑҫсемпе эсир кӑмӑллакан юрӑҫсемпе эпир сире ир пулсан кӑларӑмра паллаштаратпӑр та. Пирӗн патра паян та ир пулсан кӑларӑмра хӑнара шӑпах ҫак премийӗнче хутшӑнакан Сарӑ хӗрача ятлӑ юрӑпа Шлягер номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан, эсир кӑмӑллакан пултаруллӑ юрӑҫ Сергей Петров. Сывлӑх сунатпӑр, Сергей. Ырӑ ир пултӑр. Ир пултӑр. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр паян, Сергей? лайӑх, чаплӑ. Аван? Илемлӗ, аван. Туйӑнать питӗ. Хавас сире студире хӑнара курма. Сире те тӗл пулма хатӗр сирӗнпе. Сергей, паян санӑн тональность урӑхларах тесе калама Паян тональность улшӑнчӗ-ха. Мӗншӗн тесессӗн кӗркунне вӑл илемлӗ, хӑйӗн тӗсӗпе, хӑйӗн ҫутҫанталӑкӗпе. Анчах та вӑл кӑштах ӗнтӗ пирӗн пире чирлетме те пултарать. Ҫапла эпир Эпир паян Эленепе шӑпах паян калаҫрӑмӑр кун пирки калаҫатпӑр, сывлӑха ҫирӗплетмелли пирки калаҫатпӑр. Урамра кӑштах кӑна уҫӑлса ҫӳретӗн, хӗвел хӗртнӗ пек туйӑнать, анчах та ҫанталӑкӗ ултавлӑ. Ҫапла вӗт-ха, кӑштах кӑна шанатӑн, чирлесе Вӑт ӑна кайма улталама пулать. пӗлмелле-ха хӑйне те. Эсӗ вара сывлӑха мӗнле майпа ҫирӗплететӗн? Тен, эсӗ спортпа туслӑ каласа кӑтарт-ха. Йышӗнче ирех тӑрсассӑн те пӗр пилӗк сехетре. Пилӗк сехетре тӑратӑн эсӗ? Паян пилӗк сехетре тӑтӑм. Ытти чухне вара Кӑмӑлсем лайӑх. Ялта ял, яла кайсассӑн ӗнтӗ кӑштах ҫичӗ сехетре тӑма хатӗр. Ну, хулара ӗнтӗ ӗҫе каймалла. Пилӗк сехетре тӑрса кӑштах зарядка туса илме ялан тӳр килет ҫын пек. Зарядка тусассӑн, хатӗрленсессӗн, ҫи-пуҫсене йӗркелесен, апат чейне кӑштах ӗҫсе илсен те, паян ӗнтӗ Тутта чейпе хӑналаҫҫӗ мана, табак сире. Тен, эсӗ бассейна ҫӳретӗн, тен, эсӗ тренажер залне эрнере пӗр-иккӗ е пӗр хутчен кайса килетӗн. Акӑ юрӑҫсене сӑнатӑн та, пӑхатӑн та Инстаграмра ытларах чухне пирӗн юрӑҫсем ӗнтӗ хӑйсем мӗнле ирсерен тухса чупаҫҫӗ е ҫывӑрма выртас умӗн мӗнле вӗсем хусканусем тӑваҫҫӗ е пӗр-пӗр спорт тӗсӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, вырнаҫтараҫҫӗ сӑн ӳкерчӗксем. Эсӗ ун пек ятарлӑ спорт тӗсӗпе Студент чухне спортпа туслӑччӗ. Вот, мӗнле калас, ытти чупас енӗпе те, ташлас енӗпе те кружоксене ҫӳреттӗмччӗ, секцисене те ҫӳренӗ. Халь ӗнтӗ ытларах шкула ӗҫе ҫуран утса каятӑп. Вот ӗнтӗ вунпилӗк минут ман ӗнтӗ утма тӳр килет ӗнтӗ. Тухса каять шкула ҫитсен. Куда вӑл питӗ аван ирхине. Шкула, эс шкулта ӗҫлен тата. Юрӑҫсӑр пуҫне эс шкулта ӗҫлен. Остановка ӗнтӗ анмалли вырӑнта анса юлсан вара ӗнтӗ вунпилӗк минут е 20 минут тухса каять. Утса шкула васкамасӑр, ӑшӑ кӑмӑлпа. Ҫанталӑкпа киленсе. Ҫанталӑкпа киленсе. Пӗтӗм темӑна аса илсе, хатӗрленсе. Шухӑшсемпе пуҫтарӑнса. пуҫтарӑнса. Вара ҫемье хатӗрленсе. Шкула ӗнтӗ васкатӑп. Каласа кӑтарт-ха, шкул пурнӑҫӗ пирки эсӗ вӗрентекен мӗнле предмета вӗрентетӗн эсӗ шкулта? Тата миҫе ҫул эсӗ вӗрентекен пулса вӑй хуратӑн? Вот каласа парас килет, эпӗ хам Красноармейски районӗнче ҫуралса ӳснӗ, Тусай ялӗнче. Упи шкулне пӗтерсессӗн, тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫутӗҫ культура училищине вӗренме кӗтӗм. Ҫавӑнта ӗнтӗ питӗ чаплӑ, маттур, пултаруллӑ педагогпа, вӗрентекенпе паллашма тӳр килчӗ. Вӑл ӗнтӗ Семенов Михаил Михайлович ятлӑ. Халь ӗнтӗ пирӗнпе пӗрле вӑл ҫуккӑ. Леш тӗнчере тесе калас килет. Анчах та вӑл хӑйӗн хыҫҫӑн питӗ чаплӑ йӗр хӑварчӗ. Пире ӗнтӗ вӑл питӗ аслӑ вӗрентекен пулнӑ май унӑн ӗнтӗ студенчӗсем чаплӑ ытти конкурссенче ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑчӗҫ. Ҫавӑнпах та вот ӗнтӗ ҫут культура училищине пӗтерсессӗн Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме вӗренме карӑм ӗнтӗ. Ҫавна пӗтерсен вара Ӗпхӳ хулине вырсарни чӑваш шкулне ӗнтӗ ӗҫлеме илчӗҫ. Тав сӑмахӗ калас килет Тарасов Иван Григорьевича, Вера Михайловна, вӗсем ӗнтӗ мана ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ хӑйӗн патне. Эпӗ вара унта ҫамрӑк специалист пулса тӑтӑм. Унта ӗнтӗ театр, музыка, ытти уроксене ӗнтӗ манӑн вӗрентме, ӗнтӗ пурнӑҫлама май пачӗҫ. Питӗ интереслӗ пулчӗ чӑвашла вӗсене юрӑсем вӗрентме. Ачисем итлерӗҫ. Халь те ӗнтӗ шӑнкӑравлаҫҫӗ. Сергей Германович, хӑҫан килетӗр тесе ыйтса ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот теп килме тӑрӑшатӑп хотя бы концертсемпе тепре мӗнле калас плансем пур-ха тесе калас килет. Унта кайса килме. Сана вӗрентекен пулма ҫав тери килӗшет. Пӑхатӑн та эсӗ мӗнле каласа кӑтартатӑн кун пирки. Ҫав тери кӑмӑллакать. Пултарулӑх валли вара юрӑсем хайлама, ҫырма, концертсене тухса ҫӳреме вӑхӑт ҫителӗклӗ-и? Вот. Шкулта мӗншӗн тесессӗн ытларах чухне вӗрентекенсем вӗсем шкул пурнӑҫӗпе пурӑнаҫҫӗ, вӗсем кӗрсе каяҫҫӗ те ҫак тӗнчене пач урӑх тӗнче. Вӑхӑт ҫук та пек туйӑнать. Тӳрех тепӗр ыйту. Сирӗн вӗренекенсем сирӗн концертсене ҫӳреҫ-и? Ман чи интереслӗ предмет вӑл музыка. Ачасем чӑннипех те юратса вӗренеҫҫӗ, уроксене сиктермеҫҫӗ. Пурте ӗнтӗ шӑлт кӑна, пурте лараҫҫӗ ӗнтӗ савӑнса, кӗтсе. Ой, паян мӗн пулать-ши-ха тесе. Оркестрти пек. Оркестрти пек. Кунта тепӗр ӗнтӗ, кунта ытти инструментсем, инструментсем пекех лараҫ ӗнтӗ вӗсем. Кашнин хӑйӗн тембр. Ачан ӗнтӗ сасси, камӑн ӗнтӗ урӑхла сас, камӑн тата тепре тепӗр тӗслӗ сас тес килет ӗнтӗ. Вот пурте тӗрлӗ тӗслӗ сассемпе. Вӗсемпе ӗнтӗ эпир пек хор евӗрлӗ юрӑсем те ӗнтӗ, хор валли илнӗ юрӑсем. Ҫавсене хатӗрлетпӗр. Ачасем те кил юратсах вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ концертсене ҫӳрени те пулнӑ. Анчах ӗнтӗ 2017 ҫулта ман ӗнтӗ концерт иртсе кайрӗ, хамӑн пултарулӑх каҫӗ. Унта ӗнтӗ манӑн вӗренекен, вӗренекенсем пулчӗҫ хӑйсен ашшӗ-амӑшӗн. Вот ӗнтӗ вара тепӗр кунне калаҫҫӗ, Сергей Германович, ытла интереслӗ концерт пулчӗ сирӗн. Вот эпир ӗнтӗ шел пулин те ыттисем килеймерӗҫ тесе кулянаҫҫӗ кайран. Вӑл вӗренекенсем хавхалантарни, ҫапла концертсене ҫӳрени вӑл питӗ аван. Татах та малалла ӗҫлес килет пулӗ, ҫапла ведь юрӑсем хайлас килет. Вӗсене татах та лайӑхрах вӗрентес килет, мӗн те пулин ҫӗннипе тӗлӗнтерес килет. Тӗлӗнтерес килет. Юрату ҫинчен, ҫамрӑк чухне юрату ҫинчен юрларӑм ӗнтӗ, юрату тематикипе. Халь ӗнтӗ кӑштах анчах мар. Тӑванлӑх ҫинчен, атте-анне ҫинчен. Пурнӑҫ пирки. Пурнӑҫ пирки. Студент чухне юрату, ырату, ах, уйрӑлу, иртсе кайнӑ юрату. Ҫав вӑхӑтсем ӗнтӗ пулса иртсе кайнӑ. Вунӑ ҫул хушши ӗнтӗ студент пултӑм. Халь ӗнтӗ хам ӗнтӗ вӗрентекен. Вӑт ӗнтӗ питӗ интереслӗ. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне вӗрентекенсем пире вӗрентни, пӗлӳ пани питӗ килӗшетчӗ. Вӗсем ӗнтӗ хаваспах, чунтан пире вӗрентнӗ, ӑс панӑ. Пире пурнӑҫра мӗнле, мӗнле ҫулпа утмалли пирки ӗнтӗ кӑтартса панӑ. Эпӗ ӗнтӗ вот ҫавӑн пек хамӑн юратнӑ предмет пулнӑ ӗнтӗ музыка тес килет тата изобразительное искусство ӳкерес енӗпе ытти предметсем те килӗшетчӗҫ, пурте килӗшеҫҫӗ. Анчах та чи юратни вӑл музыка пулнӑ, юрлас енӗпе. Нумай конкурссене ҫӳренӗ. Шкул вӑхӑтӗнче ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ, пирӗн Красноармейски районӗнче чи паллӑ юрӑҫ ҫуралса ӳснӗ, вӑл баритон Виктор. Виталий Виталий Петров ӗнтӗ. Унӑн ячӗпе конкурссем ирттеретчӗҫ. Ҫав конкурссенче ӗнтӗ лауреат та пулнӑ. Йӑлтӑркка юрӑ пӗрчисем ятлӑ конкурсчӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫӗнтерсе вара гран-при те ҫӗнсе илтӗм. Шкулта ӗнтӗ парнесем паратчӗҫ, чун савӑнатчӗ, хӗпӗртесе тӑратчӗ. Татах та конкурссене ҫӗнтерес килет тесе. Ҫавӑнпах та тав сӑмахӗ калас килет Галина Владимировна. Манӑн вӗрентекене, музыка енӗпе вӗрентекене ӗнтӗ. Ҫавӑн пире мӗне чӑтнӑшӑн пире вӑл. Ҫапла майпа... Нумай тарӑхтарнӑ та пуль. Мӗн пӗчӗкрен, мӗн ҫамрӑкран эсӗ хӑвӑн пултарулӑхна туптаса, аталантарса, хӑвӑн ӗмӗте, тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пултартӑн халӗ эсӗ хӑв юрӑҫ кӑна мар, ҫавӑн пекех ыттисене те пулас ӑрӑва та, ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва та юрра-кӗвве юратма, кӑмӑллама вӗрентсе пыратӑн. Ку вӑл питӗ пархатарлӑ ӗҫ ман шутпа. Эпир, хисеплӗ куракансем, сире аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнакан, ҫавӑн пекех Сарӑ хӗрача ятлӑ юрӑпа Шлягер номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан Сергей Петров. Халӗ, Сергей, сан илемлӗ юрра, ҫак Сарӑ хӗрача юрра шӑпах эпир куракансемпе курса киленӗпӗр, итлӗпӗр. Ҫак юрӑ пирки вара Сергей пире тӗплӗнрех кӑшт каярах каласа кӑтартӗ, мӗнле ҫуралнӑ вӑл. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Урама тухса ҫӳретчӗ ӑшшӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ, илет тыткӑна. Ташшине те маттур ташлать алӑ ҫупкана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача, тӗлӗкре ялан куратӑп эсӗ ман умра. Сана эпӗ юрататӑп ҫепӗҫ туйӑмпа, телее санра куратӑп ан кай пӑрӑнса. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Ӗмӗрлӗх кӗрсе вырнаҫрӑн манӑн чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗпе утасшӑн эпӗ санпала. Ҫакӑ юрӑ саншӑн юхтӑр юрла манпала. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача Сарӑ хӗрача юрра курса итлесе килентӗмӗр. Ӑна Сергей Петров шӑрантарчӗ. Шӑпах ҫак илемлӗ юрӑ халӑха нумай ҫул ӗнтӗ савӑнтарать. Вӑл чӑн-чӑн хит пулса тӑчӗ тесе эпир ҫирӗппӗнех калама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ӑна пӗлмен чӑваш та ман шутпа ҫук. Вӑл янрама пуҫласассӑнах кирек мӗнле уяв каҫӗнче те, ташӑ каҫӗнче те, концертра та халӑх тӳрех ташлама пуҫлать, пӗрле юрлать, мӗншӗн тесессӗн сӑмахӗсене пӗлет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Сарӑ хӗрача юрӑпа Сергей Петров пирӗн тӑван юрӑ музыка премийӗнче шлягер номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать те. Сергей, тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха пире ҫак юрӑ пирки. Мӗнле ҫуралнӑ вӑл, хӑҫан ҫуралнӑ вӑл тата мӗнле майпа? Кун пирки каласа пама питӗ хатӗр. Ку ӗнтӗ студент чухне, ҫутӗҫ культура училищинче вӗреннӗ чухне, 2007 ҫулта ӗнтӗ, пире ӗнтӗ ҫамрӑк предмет пурччӗ пирӗн, аранжировка, эпир вӗренеҫҫӗ чухне. Унта ӗнтӗ пире юрӑ ҫырма вӗрентетчӗҫ, композици енӗпе. Ӗнтӗ ҫамрӑк мелоди пуҫласа паратчӗҫ те, ҫакна пирӗн пӗтермелле. Финал. Вступление пур увертюра, финал айӑн пӗтермелле. Вот кульминаци веҫех ҫав вӗнсемпе пӗтереттӗмӗрччӗ, йӗркелеттӗмӗрччӗ. Вот ҫав пек оценкӑсем илеттӗмӗрччӗ. Кайран вара Михаил, Михаил Михайловичпа ӗнтӗ тӗл пулса ҫав пек пӗр урокра каларӑм ӗнтӗ, Михаил Михайлович терӗм, пӗр юрӑ ҫыртӑм-ха терӗм. Сире нам хам ӗнтӗ пӑшӑрханап, кӑтартма юрать терӗм. Апла вӑл кӑтарт терӗ. Халь ӗнтӗ пӑхса тухрӗ, текстне пӑхса тухать. Так, кунта сан кӑштах сӑмахӗсем урӑхла, улӑштармалла кунта урӑхла. Мелодине инструментпа тӗрӗслерӗ, каласа пӑхрӗ, хитре терӗ. Апла пулсан, вара ӗнтӗ эпӗ сӑмахӗсене поэтессӑна кӑштах тӳрлетме патӑм. Вара ӗнтӗ тӳрлетсе пачӗ сӑмахӗсене. Кӗввине ӗнтӗ тӳлетмерӗмӗр, унта пурте ҫав пекех пулчӗҫ ӗнтӗ. Вара савӑнса кайнипе кӑштах укҫа пухрӑм та аранжировщик патне карӑм. Юрӑ тӑвам хатӗрӗн. Эп, эп кӗпе каса, кӗпе каса илтӗм тесе калаттӑр тесе. Укҫа пухрӑм та кӗпе каса илтӗм те хитре юрлама тесе. Кӗпене тин юрӑ хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫларӑм. Вара ӗнтӗ Сергей Марков ҫӗнӗ пултаруллӑ аранжировщик пур. Ӑна тав сӑмахӗ калас килет. Маттур вӑл, чӑннипех те унпа эпир пилӗк ҫул хушши ӗҫлерӗмӗр. Хӑнана кайса курас килет ӗнтӗ хӗлте. Вара ӗнтӗ Сергей Марковпа пӗрле ларса аранжировка йӗркелерӗмӗр. Пӗрле ӗнтӗ ҫав ӗҫе турӑмӑр, ӗнтӗ пурнӑҫларӑмӑр. Хитре юрӑ тухрӗ. Вара сасӑ ҫырма кайса килтӗм Радик Семенов патне. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, пӗтӗм артист пӗлет, пӗтӗм пултаруллӑ ҫынсем пӗлеҫҫӗ. Ӗнтӗ талантлӑ сасӑ режиссерӗ тес килет ӗнтӗ ҫавӑн пекех. Аранжировщик. Унпа нумай артист ӗҫленӗ. Вот вара ӗнтӗ юрӑ тухрӗ ман 2007 ҫулта. Аксар студии. Миҫе ҫул каялла. Аксар студии Алексей Иванов. Алексей Васильевича тав сӑмахӗ калас килет. Вӑл юрра ӗнтӗ илчӗ. Паха юрӑ терӗ ӗнтӗ. Ҫав юрӑ ӗнтӗ кӗр-кӗрлерӗ. Чӑнах та, паянхи кун та кӗрлет, пӗлетӗн-и? Пӗрремӗш диск тухрӗ. Сарӑ хӗрача ятлӑ диск ҫав ятпа ӗнтӗ тухрӗ. Вот ҫак мек каласа парас килет пӗр интереслӗ момент. Халь ӗнтӗ сарӑ хӗрача юрӑ тухсассӑн, эпӗ ӗнтӗ чи малти партера ларттӑмччӗ. Хӗрсем ҫак юрӑ илтнӗ пулмалла. Пӑхатӑп, пурте хура хӑмӑр тӗслӗ ҫӳҫсемпе лараҫҫӗ. Сарӑ хӗр кам вӑл? Кайран вара тепӗр кунне асӑрхатӑп та манри хыҫра сарӑ, сарӑ хӗрсем ларма пуҫларӗҫ. Аха. Кайран вара унталла пӑхап, куда сарӑ тӗслӗ, эп халь тӗлӗнсе карӑм. Мӗскер пулнӑ кунта терӗм. Кӑштах ӗнтӗ хӑрама та пуҫларӑм. Вара ӗнтӗ мана хӗр, кӑштах каларӗҫ хӗрсем. Ҫав тет, сана юратса пӑрахнӑ вӑл терӗ. Килӗштернӗ вӑл терӗ, ҫавӑнпа сарӑ тӗспе сӑрланнӑ терӗ. Халь вара концертсенче те Эс тет, Сергей тет, мӗншӗн тет, сарӑ хӗрсем ҫинчен юрлатӑн тет, хӑмӑрисем ҫинчен, хурисем ҫинчен юрла-ха тет. Ара ӗнтӗ сарӑ тӗс вӑл теп хитрелӗх, илемлӗхе пӗлтерет Пирӗн чӑвашсен сарӑ хӗр. Пирӗн сарӑ хӗр пур тата хура хӗр пур. Ҫамбек. Чӑвашсен. Сарӑ тӗс. Вара ӗнтӗ вот ҫам пек сарӑ, сарӑ хӗр ача ӗнтӗ халь ӗнтӗ вунӑ ытла ҫул ҫав ӗнтӗ кӗр-кӗрлесе тӑрать. Паянхи кунта радиора ӗҫленӗ май калама пултаратӑп. Халӑх ыйтать, чӑнах та ыйтать. Саламсен кӑларӑмӗнче те, ытти кӑларӑмсенче те сарӑ хӗр ача юрра паянхи кун та итлесшӗн. Дискотекӑсенче, дискотекӑсенче ташӑ каҫӗсенче яркалаҫҫӗ. Тата ӗнтӗ ытти туй, юбилейсенче ҫав юрра ӗнтӗ яма ыйтаҫҫӗ. Вара ӗнтӗ вот, вот янраса тӑрать ҫын пек. Чӑн-чӑн шлягер. Чӑн-чӑн хит. Чӑн-чӑн хит. Тесе калама та юрать. Акӑ эсӗ каласа кӑтартрӑн, ҫак юрра тунӑ хыҫҫӑн мӗнпур хӗр сан ҫине урӑхларах пӑхать тесе унта килӗштереҫҫӗ, килӗштерме пуҫланӑ. Хӑвӑн вара ҫак юрра ҫырнӑ чухне мӗнле те пулин чиперук пулнӑ пулин те е кама сӑнарласа ҫырнӑ эсӗ? Ҫак сӑнарӗ пур-и? Сарӑ хӗр. Кам вӑл? Вот кӑна каласа. Е вӑрттӑнлӑх. Вӑрттӑнлӑх мар. Эпир вӗреннӗ чухне ташӑ ушкӑнӗсем пурччӗ. Хоровое творчество и хореографическое творчество. Ҫутӗҫ культура училищинче вӗреннӗ чухне. Унта ӗнтӗ ташлакансем те вӗренетчӗҫ. Вӗсен ҫинче клеткисем ҫине пӑхса чун савӑнатчӗ. Мӗнле яшта илемлисем, хӗрсем тӳрӗ утаҫҫӗ коридорпа ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ халь ялтан килнӗскерсем пӑхкалатпӑр. Мӗнле илемлӗ хӗрсем тесе халь ӗнтӗ хамӑр та кӑштах ӗнтӗ хитреленесшӗн, чаплӑ курнасшӑн ӗнтӗ. Ҫи-пуҫсене хатӗрлетпӗр. Хӗрсен куҫ умӗнче хитре пулмалла. Вара ӗнтӗ вот хитре хӗрсем пулнипе ҫанта ӗнтӗ вара юрӑ ҫуралчӗ те. Культура, культура училищинче юрӑ ҫуралчӗ. Кайран вара кулянтӑм ӗнтӗ. Эй, терӗм, ку юрӑ халь ман теп начар пулать-ха терӗм, каймасть пуль терӗм. Чӑнах та, мӗнсем аслӑ вӗренекенсем калатчӗҫ, Сергей, эс мӗскер ҫырнӑччӗ? Кунта сан нимле чӑвашлӑх та ҫуккӑ, чӑваш мелодийӗ те ҫуккӑ, еп-теп ку теп ҫамрӑксем валли. Ку вӑл современный стиль. Ачам пек ӗнтӗ вара. Чӑнах та халӑха килӗшрӗ. Ытларах чухне Халӑх хӑй суйлать вӑл. Хӑй суйлать. Пӗр ҫын суйлани вӑл калани темех мар. Ытларах чухне мӗнлерех вӑл? Эпир ой, хит ҫыратӑп-ха тесе каланипе пулмасть вӑл. Эпир мӗн чухлӗ юрӑҫран илтетӗп, ҫавӑн пек паллӑ юрӑ хайланӑ, тунӑ юрӑҫран. Вӗсем калаҫҫӗ, шутлама та пултарайман теҫҫӗ. Ҫыртӑм, турӑм, хӑйне хӑй ҫапла майпа хит пулса тӑчӗ. Ытларах чухне эпир кӗтместпӗр те, тен, шанмастпӑр та, тен, ҫапла майпа вӑл хит пулса тӑрать те. Эпир вара ҫак сарӑ хӗрача юрӑ паянхи кун та чӑн-чӑн хит, радио хит тесе те калама пултаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн яланах ыйтса яраҫҫӗ. Сергей, эсӗ пирӗн вӗрентекен, эсӗ пирӗн пултаруллӑ юрӑҫ. Унсӑр пуҫне акӑ эсӗ пушӑ алӑпа килмен-ха, кунта санӑн сӑн ӳкерчӗксем эсӗ ӳкерме юрататтӑм ача чухнех тесе палӑртса хӑвартӑн. Каласа кӑтарт-ха, ку мӗнле сӑн ӳкерчӗксем? Шкул чухнех питӗ интересленеттӗмччӗ ӳкерес енӗпе. Халь ӗнтӗ кунта постель евӗрлӗ карандашсемпе. Сергей Катерина, кӑна эс ӳкернӗ? Кӑна эпӗ кунта нумай картинӑсем. Эпӗ Ытларах живопись. Санӑн вӗренекенсем ӳкернӗ хут тесе. Пӑхма пултаратӑр. Пирӗн куракансене кӑтартар-ха эпир те. Куракансене те. Кунта ӗнтӗ ҫут ҫанталӑк ҫинчен ытларах. Кӗркунне, сарӑ кӗркунне, чечексем ҫинчен. Тата ӗнтӗ ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ пейзаж. Кунта нумай пӑхмалӑх пур. Куракансене. Ак ҫакӑн пек кӑтартар-ха эпир кураканӑмӑрсене. Акӑ, кураканӑмӑрсем, хисеплӗ туссем, пӑхӑр-ха мӗн тери илем. Кӑна эсӗ пӑхса ӳкеретӗн е пуҫран пӗтӗмпех? Пӑхса ӳкернисем те пур. Хам пуҫран илнисем сахалрах. Пӑхса ӳкеретӗп ак ҫавӑн пек фотографисене, Мӗн тери илемлӗ. картинӑсене илсе. Пӑх-ха эсӗ. Тӗрӗс калаҫ, талантлӑ ҫын пӗтӗм енчен Пӗтӗм енчен талантлӑ, чӑнах та. Ку ҫак сӑнӳкерчӗксене тума вара сана мӗн хавхалантарать эсӗ? Акӑ, урамра уҫӑлса ҫӳренӗ чухне, тен, ҫак ӳкерчӗксем сан пуҫра ҫуралаҫҫӗ? Ӗҫ хыҫҫӑн килеп те, таврӑнсан киле килсен шӑплӑхра, шӑплӑха юрататӑп эпӗ. Вот шӑплӑхра манӑн ҫуралать. Творчество ҫуралать, искусство. Унта ӗнтӗ вара эпӗ вӑхӑта ирттерес тесе картина суйласа илетӗп, фотографисене. Ӗнтӗ мӗнсе фотографсем ӳкерекенсем ӗнтӗ чӗрӗ ҫут ҫанталӑка ӳкерекенсене фотографисене суйласа илсе вара именно картина ҫине куҫаратӑп. Кунта ӗнтӗ вот пастель евӗрлӗ карандашсемпе, вӗсем питӗ илемлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ карандашсем пулаҫҫӗ. Вара хӑйне евӗрлӗ искусство. Музыка анчах мар, живопись. Ҫак ӳкерчӗксен хушшинче сарӑ хӗрачан портречӗ пур-и? Сарӑ хӗрачан портречӗ ҫуккӑ. Анчах та сарӑ хӗрсене эпӗ ӳкеркеленӗ. Таҫта вӗсем манӑн кӗнеке хушшинче пур пуль-ха. Санӑн пурнӑҫра вара ҫак сарӑ хӗр пур-и? Сергей вӑрттӑнлӑха уҫ-ха. Вот вара вӑл Чипер хӗр. Чӑннипе каласассӑн сарӑ тӗслӗ мар ҫав. Мӗн тӗслӗ ҫӳҫлӗ? Хӑмӑр тӗслӗ. Питӗ аван. Ку сӑн ӳкерчӗксенчен Сергей Плетине ятарлӑ курав йӗркелеме пулать. Вот ҫак кӗмекен халь конкурссем ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсен хушшинче. Ҫанта ӗнтӗ хутшӑнма эпӗ вот кӑмӑл пур. Пӗлсе тӑратӑп, хӑҫан пуласса вӗсене. Ҫанта ӗнтӗ эпӗ хутшӑнма хатӗр. Сире те ун пирки пӗлтерӗп-ха. Тата ыттисе куракансене те. Питӗ илемлӗ, чӑнах та. Эсӗ юрлама юрататӑн, мӗн ачаран юратнӑ, ӳкерме те юратнӑ. Хӑв вара хальхи саманта илес пулсан паянхи кун мӗнле юрӑсем кӑмӑллатӑн хӑв? Итлеме, юрлама мар, итлеме. Камӑн пултарулӑхне кӑмӑллатӑн? Тен, ытти халӑх юррисене эсӗ итлетӗн. Ӑҫтан та пулин, ҫапла, ӑҫтан та пулин хавхалану пирӗн илмелле-ҫке, юрӑсем тухчӑр тесен, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ татах та халӑха килӗшмелле юрӑсем тӑвас тесессӗн, пирӗн камран та пулин тӗслӗх илмелле, тен, аталанмалла пулӑшу парать вӑл. Е вӗренекенсем ҫумне ҫывӑхрах пулса тесе эсӗ Раҫҫей шайӗнчи ҫӑлтӑрсене итлетӗн хальхи ҫамрӑк юрӑҫсене? Вӑл ытларах ҫак вӑл юррисене радиопа итлеме пултаратӑп. Анчах та вот эп ытларах итлетӗп хамӑрӑн чӑваш композиторӗ юррисене. Интернет ресурса илсессӗн, унта ӗнтӗ шыраса пӑхсан, халь тупма пулать пирӗн паллӑ чӑваш композиторӗсене. Ун чухне ведь Совет Союз вӑхӑтӗнче крампластинкӑсем пулнӑ. Халь ӗнтӗ вот шкулта тӗл пулатӑп. Пирӗн те вот ҫавӑн пек мӗнле крампластинкӑсенче вот унта сасӑ урӑхла илтӗнет. Унта тата хитререх. Хальхи CD, CD-сем ҫинче, флешка ҫинче сасӑ урӑхла. Унта вӗсене пӗтӗмпех хӗссе хураҫҫӗ. Вот крампластинкӑсенче итлесессӗн унта сасӑ хитререх. Районти хамӑр композиторсене, ҫак Асламасӑн юррисене, Воробьевӑн, Хирбюн юррисене питӗ кӑмӑллатӑп. Тата Александр Васильевӑн ун та классика. Нумай композиторсем. Хальхи композиторсене ӗнтӗ илсессӗн Анатолий Никитин юррисене итлеме хатӗр. Унта чӑн-чӑн чӑвашлӑх. Чӑваш пентатоникипе йӗркеленӗ юрӑсем тата ытти композиторсен юррисем. Илсессӗн Николай Казаковӑн юррисене те ҫак Салиховӑн юррисене, унта ачасем валли ҫырнӑ пьесӑсем пур, произведенисем. Вара вӗсене ачасене кӑштах вӗренткелетӗп. Нумай композиторсем халь ачасем валли ҫырнӑ. Хальхи композиторсене илсессӗн сахалтарах вӗсем ачасем валли ҫыракансем. Анчах та вӑл енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пуль-ха. Вот вӑл енӗпе ӗҫлекенсем нумай чӗпҫевҫӗсем пур. Питӗ аван вӗсем, эппин, сана хавхалантараҫҫӗ ҫак илемлӗ юрӑсенчен эсӗ. Хӑйне евӗрлӗ вӑй-хӑват пухатӑн, малалла аталанатӑн. Сана, Сергей, пысӑк тав. Пирӗн пата паян ҫакӑнта студие ир-ирех килнӗшӗн, хӑна пулнӑшӑн. Сире питӗ пысӑк тав мана чӗннӗшӗн. Ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тен, сан пирӗн куракансене каламалли те пурах пулӗ. Мӗн сунса хӑварӑттӑн эсӗ? Ҫавӑн пекех пирӗн паян уяв, Дима, ҫапла ведь? Саламла пире. Каласа хӑварас килет. Сире ҫак ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлас килет. Ялан ҫам пек халӑха савӑнтарса тӑрӑр. Сирӗн ӑшӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ чӗрӳ, яланах сирӗн чӗрӳсем ӑшӑ. Вӗсем ӗнтӗ ҫам пек юрату, хаваслӑх, илемлӗх, килӗшӳ парнелеҫҫӗ. Тата куракансене манӑн манӑн та каласа хӑварас килет. Килте сирӗн яланах ӑшӑлӑх пултӑр, ҫемьере тату, сывлӑхӗ хутшӑнсах тӑтӑр, чирлемелле мар. Яланах ӗнтӗ юрату, юратупа, чӑваш юррипе, чӑваш ташшипе итлесе, савӑнса, киленсе, сипленсе пурӑнмалла пултӑр. Тата ман калас килет, халь ӗнтӗ эп шлягер номинацие хутшӑннӑ май, манӑн ӗнтӗ юратнӑ итлекенсене каласа хӑварас килет. Манӑн юрӑсем килӗшрӗҫ пулсассӑн, уйрӑмах сарӑ хӗрача, эсир ӗнтӗ сасӑлама пултаратӑр. Хусамӑр, хусамӑр ӗнтӗ сасӑна эсир мана парнелӗр-ха тархасшӑн. Вара эпӗ питӗ чунтан савӑнатӑп. Ҫакӑн пек хӑнасем, Сергей, пирӗн пата килсех тӑччӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавах сире. Сана. Сана пысӑк тав. Кураканӑмӑрсен тепӗр ученех аса илтеретпӗр. Сарӑ хӗрача юрӑшӑн сасӑлас тетӗр пулсассӑн Тӑван радио пӑнчӑ сайтра сасӑлама май пур. Контактра социаллӑ сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче те эсир пӗтӗмпех тӗплӗн пӑхма, курма, ӑнланма пултаратӑр. Эсир сасӑласса, юрра кӑмӑлланине палӑртасса эпир шансах тӑратпӑр. Паян вара эпир сирӗнпе сыв пуллашатпӑр. Тепӗр хутченех Чӑваш Ен наци телекуравне эпир уявпа саламлатпӑр. Малашне те аталанма, чечекленме, илемленме сунатпӑр. Ӑнӑҫусем кӑна сире те куракансем. Телей те ырлӑх, сывлӑх кӑна сунатпӑр. Яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр. Ир пулсан кӑларӑм. Тӳрӗ эфирта пулчӗ сирӗнпе вара Дмитрий Верьялов. Тата Ольга Элине. Чипер юр, уяв ячӗпе. Чипер юлар.